Axir fell-awen, merḥba yes-wen i tkuzint-iw. Ass-agi, la recette, les pâtes, imi nessawal les pâtes Alfredo. C'est des pâtes bla aksum, avec juste de la crème fraîche et ciṭuḥ ufermaj. Donc, j'ai utilisé des pâtes akkagi tiɣezfanin, plaṭin ciṭuḥ, qqaren-asent les pappardelles. Daxel tkasrunt tameqqrant, rriɣ aman rekmen, rriɣ-asen lmelḥ, rriɣ les pâtes-nni-inu ad rekment. Walaɣ ɣef tpakit ikteb-d 6 dqayeq. Mais ǧǧiɣ-tent un petit peu plus, ḥemmleɣ les pâtes ad wwent, ad reḍbent mliḥ. Bac ur d-ttenfalent ara les pâtes ticki i tent-tesserkamem akkagi, ǧǧet taɣenjawt n wesɣar daxel tkasrunt-nwen, neɣ ɣef leryuf, akka jamais ad nfel tkasrunt-nwen. Imi les pâtes-agi mazal ttewwant, ṭṭfeɣ takasrunt nniḍen. Rriɣ-as zzit sans goût, snat tɣenjawin timeqqranin n ticcert yeẓdan. Ma ur tesɛam ara ticcert yeẓdan akkagi iwejden, sqecret ticcert yakk, ẓḍet-tt. Ddmeɣ amerṣun ufermaj. Afermaj, j'ai pris du parmesan. Parmesan, ad t-rrapiɣ, neɣ ad t-sqecreɣ akkagi s l'économe, s lmus n lbaṭaṭa. Voilà, gezmemt-tt d imerṣunen d imecṭuḥen, tura ad t-nerr ɣef tmes, alamma yefsi yakk yexleḍ netta d ticcert-nni. Une fois afermaj-nni ibeddu ifetti, twalam ur sexdimeɣ ara aṭas ufermaj, le parmesan yesɛa aṭas n le goût, yesɛa lbenna, fiḥel ma tḥawlem-as afermaj aṭas. Si vous préférez un autre fromage, xedmet-as mozzarella, cheddar, ayen i tesɛam, c'est des pâtes au fromage kif kif. Ṭṭfeɣ la crème fraîche 35%. Rniɣ-tt i lmélange-agi-inu ufermaj akked ticcert. Rriɣ-as azal lkas d nnefs à peu près. Rwiɣ kullec, rriɣ-as ciṭuḥ lmelḥ, ciṭuḥ ifelfel aberkan. Mi terkem la sauce-agi-inu Alfredo, ad s-id-kkseɣ les pâtes-nni yewwan, ad tent-rreɣ ɣer daxel la sauce-agi à la crème fraîche. Ad rekment azal n dqiqa, pas plus. Voilà. Nekk les pâtes-inu refdeɣ-tent-id kan s la pince, mais ma tebɣam ad tent-tesqiṭrem diɣent, amek i wen-yeɛǧeb. Nekk refdeɣ-tent-id akkagi, parce que c'est des pâtes assez larges. Tzemrem diɣent ad txedmem la recette-agi avec d'autres pâtes, les spaghettis, lmaqarun, ayen tesɛam. Voilà, donc la recette n wass-agi d tasehlant pour tous les jours. Akkagi tt-nečča avec rien d'autre. C'était très bon. Donc, ad wen-iniɣ ttḥadaret tarwiḥt-nwen. Sserviɣ-tt-id, kkseɣ-tt-id i tkasrunt-inna. Rriɣ-as ciṭuḥ les herbes séchées sufella. C'était du persil. Le persil yeqquren. Voilà, juste pour la décoration. Voilà, de temps en temps, akkagi lqut bla aksum, ça fait du bien. Ihi s tezmert-nwen, à la prochaine, ncallah. Bqaw ɛla xir.